Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Адыгэ ITV каналым и телелъэмыж нэтыным фыкъыдогъэблагъэ. Нэтыным фи псэлъэгъур Емуз Баязытщ. Ныщхьэбэ ди хэкум щыщ Адыгэ Республикэм и уэрэджыӏакӏуэ гуп Ашэмэз ансамблыр ди хьэщӏэщ. Аращи, къедгъэблэгъэнщ ди хьэщӏэхэр. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Уэрэджыӏакӏуэм и гупым и унафэщӏ, и пашэ Бацэ Асият, уэрэджыӏакӏуэхэр Аскэр, Айдемыр, Алан, Адэм, Жыут фыкъеблагъэхэ. Упсэу. Асият, къеблагъэ. Япэрауэ уэ ипэ уидгъэщыну си гуапэщ. Зэман тхухэфхыу мы нэтыным фыкъызэреблэгъам щхьэкӏэ фӏыщӏэ гуапэ фхудощӏ. Япэрауэ, Асият, уэ зыкъэдыбгъэцӏыхуам, укъэзмыцӏыху ди телевизион еплъхэм къытхэтынкӏэ хъунущи, ди гуапэт уи гугъу къэпщӏам, зыкъэдыбгъэцӏыхуам. Шъупчыхьашӏэх. Баст Къэлэкъутэкъумэ сащыщ, Бастмэ сыряныс. Мы ансамблэ непэ къэкӏуагъэм сырипащ. Упсэу, упсэу. Ныджы щӏалэхэм гъуэрыгъуэу кхъыӏэ хъуну щытым фи цӏэ, фи унэцӏэ, сэ сщӏэрэ, фи ӏэщӏагъэ, фыздэщыпсэур фи къуажэрщ. Ахуэдэу гъуэрыгъуэу щӏалэхэм зыкъэдывгъэцӏыхуам ди гуапэт. Сэ сцӏэр Сапей Аскэр, чылэкӏэ Хьакунхьаблэ сщыщ. Сыныбжьыр тӏокӏырэ тӏурэ. Сэ сцӏэр Айдэмыр, слъэкъуацӏэр Шъэукъуй, Лэшэпсынэ сыщыщ. Сэ си цӏэр Жьыут, Биданыкъуэмэ сащыщ, илъэс тӏокӏырэ блырэ си ныбжь. Сэ сцӏэр Анзор, Лӏыхъураемэ сащыщ, чылэмкӏэ Пэнэжьыкъуай. Сэ си цӏэр Адэм, слъэкъуацӏэр Къурэщын, Лэшэпсынэ сащыщ. Сэ сцӏэр Алан, слъэкъуацӏэр Биданыкъуэ, Мыекъуапэ сыщэпсэу. Гурыӏуэгъуэщ. Упсэу, фыпсэу. Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, си къуэш. Ди гуапэщ хуабжьу. Асият, уэ пашэу ущытщ, уэ нэхъыбэ сыноупщӏыну сыхуейщ. Ашэмэз уэрэджыӏакӏуэ гупыр дауэ къэунэхуа? Дапщэщ щывухуар? Абы и гугъу къытхуэпщӏам ди гуапэт. Мы ансамблэ шъулъэгъухэрэ илъэс пшӏыкӏублыкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ мы фэдэ шъао орэд къэзыӏоу зэхэпщэн фае аӏуи Центр культурэ тэ республикэм ием сыкъырагъэблагъи мы кӏалэхэр зэхэсщэнэу хъугъагъэх. Адыгэ орэдыжъ къаӏоу, адыгэ мэкъамэхэр зэхахэу цӏыфмэ анэдгъэӏэсынэу аӏуи джа фэдэ ӏизынэп афэдэ пшъэрылъын къысати, зэхэсщэнэу хъугъагъэ. Ма, машалахьым мыгъэ илъэс пшӏыкӏублы тыхъугъ. Гурыӏуэгъуэщ, гурыӏуэгъуэщ, упсэу. Сэ тӏэкӏу ипэ къихуэу мыбдежым мы щӏалэхэмикӏ псалъитӏ яжесӏэм сфӏэфӏт. Итӏанэ псом нэхъапэм мы гуп дахэм и къалэну фыгъэувар сыт? Сыт ар фи гугъэ дяпэкӏэ Тхьэм жиӏэм, Асият? Мы ансамблэм ыпэу Сэ сшӏэн фае аӏуи сыкъысфырагъэблэгъагъэ, орэдыжъ адыгэ шъэожъыемэ къаӏон фай, орэдыжъым мэхьанэ иӏэ ашӏэн фай, зэрагъэшӏэн фай, зэхахын фай аӏуи, джа фэдэ пшъэрылъын къысати, джары тызпылъэ иджыри, джары лъыдгъэкӏуатэрэ иджыри. Гурыӏуэгъуэщ, гурыӏуэгъуэщ. Мыбдежым сэ хуит сыфщӏым щӏалэхэми я макъ зыхэтхым си гуапэщ Аскэр е бзэр нэхъ тэмэму зыӏурылъым сеупщӏыну сыхуейт. Псалъэм папщӏэ, уэрэджыӏакӏуэм къапщтэу щытым сыт хуэдэ гъэшэрыуэныгъэ иӏэн хуейр? Уэрэд жиӏэу щытын щхьэкӏэ сыт хуэдэ гъэшэрыуэныгъэ хэлъын хуей цӏыхум? Сыд фэдэ таущтэу къэсӏощт дэдэм типащэ къызэриӏуагъэм фэдэу апэрэу тигу илъыгъэр адыгэ орэдыжъхэр къэтӏонэу. Адыгэ орэдыжъхэр къатӏозэ загъорэхэм адыгабзэ ямышӏэуи адыгабзэ зэрагъэшӏагъ. Зэрагъашӏэ хъугъэ. Итӏуанэ и мэхьанэ, орэдхэм и мэхьанэр къыдгурэӏо хъугъэ. Ежь Ащэмэзым боу бэ къытитыгъэр тигъэсагъ, ай фэдэу къапӏоми хъущт. Тэ ныбжьыкӏэу джыдэдэм щыӏэхэм ятэгъэлъэгъу, тай фэдэу къэпӏощт, ятэгъашӏэх адыгэ шэнхэр сыд фэдэу щыӏэх, сыд фэдэу узэрекӏонэу щыт, адыгэ орэдыжъхэри сыд сыд фэдэ адыгэ орэдыжъых щыӏэхэр зэхахынэу, агу рихьынэу и ащ фэдэмкӏэ зэрагъашӏэнэу нахьыбэм. Гурыӏуэгъуэщ, гурыӏуэгъуэщ, упсэу, си къуэш. Нетӏэ къыжыфӏами сщӏэркъым, ауэ сыт хуэдэ уэрэдхэра нэхъ вгъэзащӏэр, жыхуэпӏэ уэрэдхэр сытым нэхъ теухуа? Псори уэрэдыжь е лъагъуныгъэ уэрэд е зыгуэрэ хэт? Щӏалэхэм языхэзым жэуап къыдитым ди гуапэщ. Зэфэшъхьафхэр къэтэӏо орэдхэр, лъагъуныгъи къэтэӏо, зао орэдхэр къэтэӏо, нартскэ эпосым ехьылӏагъэхэу къэтэӏох, сэмэркъэу орэдхэри джащтэу ахэтых, афэдэхэри къэтэӏох. Зэфэшъхьафхэу зэхэтхэр къэтэӏо, Зул зэриӏуагъэм фэдэу мэхьанэ ахэлъ, мэхьанэшхо ахэлъ орэдхэм и а мэхьанэр тыфай ядгъэшӏэнэу цӏыфхэм, цӏыфхэм ары. Гурыӏуэгъуэщ. Асият, уэ зыпхуэзгъэзэну сыхуейт хъуну щытым. Адыгэ уэрэдхэм къинэмыщӏауэ, нэгъуэщӏ лъэпкъхэм, нэгъуэщӏыбзэкӏэ уэрэд жыфӏэрэ? Ары къэтэӏо, адыгэ орэдыжъыр арары тэ купкӏэу тиӏэ. Ары адыгэ орэдыжъ нахьыбэрэм ара къатӏорэ. Арары тэ ӏэнатӏэу тиӏэри ыкӏи фольклорнэ ансамбль зыфаӏори. Ау нэфэшъхьафэу ежь ежьхэр адыгэ орэдыжъхэу непэрэ мафэм елъытыгъэу ежь ифонограммэхэр, ежь иаранжировкэхэр нахь гъэкӏэгъэкӏыгъэу шӏыгъэхэу афэдэхи къэтэӏох. Ай нэфэшъхьафэу композиторскэ атхыгъэу, тэ ти адыгэ композиторыр зытхыгъэу адыгэ орэдыхэр ежь ти Адыгее игъэдахэу, игъэлъапӏэу тызэрис къэралыгъуи джащ фэдэхэр, джа фэдэ орэдхи хэтэгъахьэх, етӏани урысыбзэкӏи къэтэӏо. Къэтӏон фай, но ежь ежь мэхьанэ орэды иӏэм ишъыпкъагъэ, ицӏыфыныгъэ, идэхагъэ, шъыпкъэныгъэ хэлъыр джа фэдэ джа фэдэ орэдых нахьыбэрэм къатӏохэрэр. Гурыӏуэгъуэщ, упсэу. Асият куэд щӏакъым гупым Урысей ТВ каналхэм ящыщ зым и программэм фыхэтащ, иджыри абы фыхэтщ. А программэм фыхэтыну фытезыгъэгушхуар сыту пӏэрэ? Езы программэр сытым теухуа? Ахэм и гугъу къытхуэпщӏам ди гуапэт. Интернетым къихьагъ мы фэдэ программэ зэхащэшъ, шъухэлажьэ шӏоигъом ивизитнэ карточкэ къытфэрэгъахь аӏуи, ивидеохэр къытферэгъахь аӏуи афэдгъахьыгъ. Джащ фэдэу тэщ фэдэу нэбгишъэмэ къагъахьыгъ зэрэ къэралыгъо тызэрисым. Дгъахьыгъэм зэджэм джэуап къыратыжьыгъ, шъукъетэгъэблагъэ кастингым аӏуи тыкӏуагъ. Ай тызэкӏом адыгэ тиадыгэ орэдхэр ары нахьыбэрэм къэтӏуагъэр. Тэ тызфае къэтӏуагъ. Тэ тэ орэды къатӏохэрэр тшӏэзгъэу тыкӏуагъ. Агу рихьыгъ, ыджащтэу тыкъырагъэблэгъагъ, ыджащтэу хэкӏызгъэу, шъэм хэкӏымэ, хэкӏымэ, тыкъырагъэблагъэзгъэу, ыджа фэдэ конкурс этапхэр ткӏузгъэу, ыджа фэдэу нэбгищым командэ ансамблитф къэнагъэу джыдэдэм мары тыхэтэу джа къэтэӏо. Ежьхэмэ зыфае программэ тэ къэтӏон фаеу еплъыхэрэмкӏэ урыс орэдхи къэтӏуагъэ и тиадыгэ орэдхи хэтэу къэтӏуагъ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, зэрыжыпӏэмкӏэ ар а программэр зэпеуэу щыт. Иджыпсту дэнэ нэсауэ жыпӏа абдежыр тэмэму фэ гупым сыт хуэдэ ехъулӏэныгъэ къывэхъулӏэну фыгугъэрэ, ар къывэхъулӏа апхуэдэ ехъулӏэныгъэ къывэхъулӏа Тхьэм жиӏэм? Мары мы мазым и пшӏыкӏутфым икӏэ къагъэлъэгъожьыт, финал зыфаӏорэ къагъэлъэгъожьыт. Джау джы цӏыфмэ залъэгъут, джы зэхахыт джыри текӏоныгъэ къытез, текӏоныгъэ къыхэзыхыгъэ. Къэтӏон тыфитэп дэдэм. Ипшӏыкӏутфым шъуеплъ. Арышъ, ну машалахьэу джа тфы къэнагъэ, ансамблэу тфы къэнам тэ тыхэтышъ, Адыгэ орэдэп къэтӏотэ, адыгэ орэдэп къыттефагъэ, ау кӏо анахь моджы щашӏэу, моджы закъоп а зэрэ зэрэ Россие къодыеп, а зэужхэми зэлъашӏэ орэдхэр тэ къытатыгъэу джар зэдгъэшӏагъ къэтӏот финал. Гурыӏуэгъуэщ. Мырикӏ сыноупщӏыну сыхуейт, абдей фызыхэта ТВ программэм адыгэ щэнхабзэр дауэ яхэзэгъа, адрей лъэпкъ щэнхабзэхэм езэгърэт е ятекӏуэрэт? Загъорэ программэхэм адыгэ орэдхэр къызытӏон зыхъукӏэ, адыгэ орэдитӏу къэтӏуагъэшъ, И программэм къыримыгъажьэфэ ащ ипэкӏэ мары Алан адыгэ шэнхэм пай гущыӏэ заулэ къыӏуагъ. А гущыӏэу къыӏуагъэхэр зэкӏэхэм программэм хэлэжьагъэхэми, цӏыф нэфэшъхьафхэми ар къатхырэм елъытыгъэ комментарий зыфаӏорэм Бо агу рихьыгъэу къыдгурыӏуагъ, тызэреджагъэмкӏэ, цӏыфхэм къызэраӏорэмкӏэ, бо ягопагъ адыгэ шэным, адыгэ шэн ӏофхэр къызэрэтӏотагъэр. Адыгэ шхынхэр, адыгэ шэнхэр хабзэ тиӏагъэ, агу рихьыгъ. Фӏы дыдэщ, фӏы дыдэ фэ мес, мис ахуэдэу дуней псом дыкъывогъэцӏыхур, ди культурэм, ди щэнхабзэм фӏыгъуэ куэд хувощӏэ, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Мыбдежым хъуну щытым ди дэӏуэгъу лъапӏэхэ, нобэ ди хьэщӏэ лъапӏэ гупым зы уэрэд девгъэдаӏуэ псомикӏ зыщӏыгъуу. ӏэгур фхузоӏэт, Тхьэм жиӏэм. Хуабжьу ди гуапэщ. Асият, блэкӏа тхьэмахуэм Урысейм культурэмкӏэ и министерствэм цӏэ лъапӏэ къыфхуигъэфэщащ. Щӏыхь зиӏэ цӏыхубэ культурэ гуп жери. Фи цӏэр яӏэтащ, фагъэлъэпӏащ. Абы теухуауэ дынывохъуэхъу, дяпэкӏэ ехъулӏэныгъэ куэд фиӏэну, жызоӏэри. Зэрыхъуа, зэрекӏуэкӏам и гугъу къытхуэпщӏам ди гуапэт. Тхьаегъэпсэу ясэӏо, афэдэ гулъытэ къытфашӏи. уасэ къытфашӏи, афэдэ звание къызэрэдатыгъэм фэшӏ. Машалахьэу мы кӏалэхэр илъэс пчъагъэ хъугъэ къэсӏуагъэба, илъэс пшӏыкӏублым, илъэс пшӏыкӏублэ тэди уцугъэхэми, тэдэ тагъэзагъэми, тэдэ тыкӏон фаеми, тыщыӏэн фаеми, адыгэ орэдыжъым игугъу къэтшӏымэ, къэтӏуатэмэ, къафатӏомэ орэдыр, джа илъэс пшӏыкӏублэ ӏофэ тызпылъыгъэм непэ афэдэ уасэ фашӏыгъэшъ, тхьаегъэпсэу зэкӏэхэми ясӏонджи сэ, кӏалэхэм тхьаегъэпсэу ясэӏо. Фӏы ӏейщ, фӏы ӏей. Ашэмэз ансамбль уэрэджыӏакӏуэ гупыр сыт хуэдэ гъэлъэгъуэныгъэ е фестивалхэм фыхэта? Дэнэхэм концерт щыфтрэ? Фестиваль нэфэшъхьафхэми, концертхэми тахэлэжьагъ ыкӏи тыгухэм илъыр тахэлэжьэнэу ары. Фестивалэу тыздэщыӏахэр Мы къэкӏотыгъэ последнем здэщыӏахэм Астрахань. Кӏуэ, Россиемкӏэ Россиемкӏэ бэхэм тахэлэжьагъ, фестиваль пэпчъи тахэлэжьагъ къитхыгъ ыкӏи и ти хабзэ ти шэныр ядгъэлъэгъугъ нэпэмыкӏ цӏыфхэми къуаджэдэсхэм. Шъыпкъэ пӏонэу зыхъуджэ, зэфэшъхьаф фестиваль, конкурсэ мы хэгъэгум ихъуахьэрэм бэмэ тахэлэжьэнэу хъугъэ. Ай тыкӏо къэси а фольклорыр ары тызхэлажьэтэ, фольклорнэ фестивальхэр ары тызхэлажьэхэр. Ау джы адыгэ орэдыжъхэм бо лъэшэу уасэ фашӏэу пчъагъэрэ гран-при, дышъэ медали, лауреатхэри зэфэшъхьафэу бэ-бэ бэрэ къытфагъэшъошагъ. Арышъ, адыгэ орэдыжъыр тэдэ тыкӏуами, тэдэ тыщыӏэми, уасэ зэрэфашӏырэ тэри тыгукӏэ тызепыщагъэу, тэри занадгъэӏэсы тшӏоигъоу къагурыӏоу, джар уасэ къыфашӏызгъэу зэфэшъхьаф зэфэшъхьаф фестиваль конкурсым тахэлэжьагъ, джы тахэлажьэ джы. Ай нэфэшъхьафэу концерт пӏуагъэшъ, мы тызхэт творческэ объединение Ошъадэм тызэхэтэу, тызэхэтэу, Ащэмэз имызакъоу, зэфэшъхьаф концертхэмэ тахэлажьэзгъэу хэгъэгум тикӏи Германиеми тыщыӏэнэу хъугъэ, ай фэшъхьафэу Дубае тыщыӏагъ, Польшэ тыщыӏагъ. Арышъ, джа фэдэу тызэхэтэу, мы Ащэмэз имызакъоу иджыри зэ къэсэӏо, тызэхэтэу пщынаохэри, къэшъуакӏохэри, орэдыӏохэри, джащтэу тызэхэтэу концерт пчъагъэ къэтын фаеу Тэкӏошъ, тэгушӏо, ятэгъэлъэгъу ти къэшъуакӏи, ти орэд къэӏуакӏи, ти мэкъамэхэри тигуапэу. Фӏы ӏейщ, фӏы ӏей, фӏы дыдэщ, фӏы дыдэщ. Сэ етӏуанэ упщӏэ уэстынум и жэуаприкӏ къыдэпта хъуащ хъарзынэу фыздэкӏуа щӏыпӏэхэр. Ар фӏы ӏейщ. Мыпхуэдэу сыноупщӏыну сыхуейт сэ, Асият. Гупым и фӏэщыгъэцӏэр Ашэмэз жи. Икӏи дахэ дыдэщ а фӏэщыгъэцӏэр. Ашэмэз фӏэщыгъэр сыт къызыхэфхар? Абы хэхауэ сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏэр? Нартский Нарт Ашэмэз. эпосым, ар Нарт эпосым хэт Ашэмэз ыцӏэу сабый цӏыкӏу джа мэкъамэхэр псырнэм къыригъэӏогъагъэу. Ай хэкӏэу мыхэр зэхэсэщакӏэхэм адыгэ орэдыжъмэ ямэхьанэхэр, яхъишъэ пылъхэр ахэр къафэсӏуатэтэх. Джа Ащэмэзджэ едгъажьи, джа цӏэри афэсыусынэу хъугъагъэ, джащтэу къатенагъэу, машалахь, илъэс пчъагъэ хъугъэ Ащэмэз цӏэ ӏугъэ. Машаллахь, машаллахь. Уезгъэзэшами сщӏэркъым, Асият, и кӏэухыу зы упщӏэ уэстыжыну сыхуейт. Дяпэкӏэ гупым сыт хуэдэ мурад фиӏэр? Сыт хуэдэ ӏуэху дахэхэмкӏэ цӏыхубэм я пащхьэ фыкъихьэну? Миссион жытӏынщ инджылыбзэкӏэ фи мурадхэр абы щыгъуазэ тпщӏам арат. Джа тиӏоф джыдэ зедгъэжьыгъам фэдэу анахь ежь икъэӏон, адыгэ орэдыжъым икъэӏон, адыгэ орэдыжъым нахьыбэ къэтӏон, анахь анэдгъэӏэсын, ежь формат зэфэшъхьафмэ джы зэхатщэхэу едгъэдэӏутхэр. Джащ фэшъхьаф мэхьан, джащ фэшъхьаф зи зыфэдгъэуцужьырэп, цель как сказать? Цель. Анахь зыфэдгъэуцурэп джа тызфызэхэт ары. Ар ары. Адыгэ орэдыжъыр лъыдгъэкӏотэн, къэтӏон, анэдгъэӏэсын, нахьыбэ хэдгъэхъон. Джары тэ тапэ илъыри джыри, джары ӏофэу тызпылъыри. Тхьэм къывигъэхъулӏэ, куэду куэду ӏуэху дахэс. Лъэпкъым уэрэдымрэ щэнхабзэмрэ псори зэпыщӏауэ щытс. Уэрэдыр зимыӏэ лъэпкъым лъэпэрэпэну аращ. Араси фэ ди уэрэдхэм мис ахуэдэу фогъэзащӏэ, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, куэду куэду лъэпкъымкӏэ ӏуэхутхьэбзэшхуэ фщӏэри ди гуапэс фызэхэтхыну сытым дежикӏ. Дяпэкӏэ Тхьэм жиӏэм Тыркумикӏ фыкъытхуеблэгъэну къыщӏэкӏынущ, дыгугъэнс ди фестивалхэм фыхэтыну. Мыбдеж, Асият, иджыпсту нэтыным, ди телевизор еплъхэм, мы къыдэплъхэм захуэбгъэзэну ухуейӏэ, сыт яжепӏынт цӏыхубэ къыдэплъхэм? Апэрэ зэкӏэхэмджи ясӏо шӏоигъо илъэсыкӏэ мафэ Тхьэм зэкӏэхэмджи къытфишӏынэу Тхьэм селъэӏу. Зэкӏэми псауныгъэ яӏэу, мамырэу, яшхырэ, ягушӏуакӏэрэ, язэхэхьакӏэрэ, хъяр кӏуапӏэхэу яунагъохэу, псауныгъэ пытэ зэкӏэми яӏэу, яунагъохи, ясабыйхи, зэкӏэми шӏу щыӏэ зэужэ къадэхъоу, Къиным зэкӏэхэмджи тыкъиуахьэу, хъярыр къытэбэкӏэу Алахьым гъашӏэ кӏахь зэкӏэхэмджи Тхьэм къытитынэу селъэӏу. Алыхьым жиӏэ, Алыхьым жиӏэ, уи хъуэхъу дахэр Алыхьым псоми, псоми къытлъигъэс. Упщӏэ къыдэзытахэм соплъри, фӏэхъус апщий жиӏэри къитхащ Гук зи ник зи фӏэщыгъэцӏэу, ар зыхывызогъэхыр. Иджыри нэгъуэщӏ къэзытхахэм Понэж Надир Тыркум Джылахъстэней лъэныкъуэмкӏэ щыщщ. Я гуапэ зэрыхъуар къыжаӏэр, гуп махуэ апщий жиӏэри сэлам къыдихауэ аращ. Уалейкум сэлам, уалейкум сэлам. Иджыри Эркан, Эркан Öztürk, Левент, Молэ Левент, абы и гуп махуэ апщий жеӏэри езыби мис мыпхуэдэу программ нэтын ӏэджэ ирегъэкӏуэкӏ. Упсэу бо, ти гуапэ, ти гуапэ. Сэлам гуапэ зэкӏэми тэри ятэхыжьы. Уалейкум сэлам, фи цӏэкӏэ фызэхахри. Эркан къитхащ зы упщӏэ, жи, Беслъэней е Къэбэрдей жыӏэкӏэу уэрэд фиӏэу пӏэрэ, жи? Жэуап къефтам ди гуапэт. Ары, ай фэдэ орэдхэри щыӏэх. Къэбэртае орэдхэр тиӏэх. Уэз Муракӏэ иорэд, итӏанэ ӏэлъын цӏыкӏури зыфаӏорэ орэдыр, зэныбджэгъум зэныбджэгъуищ зыфаӏорэ орэдри ай фэдэри щыӏ. Ар репертуарэу къатӏорэм джа орэдхэр хэтых къэбэртае къэбэртае диалектымкӏэ. Уей, ари, ари си гуапэ хъуам, сэри хуабжьу Уэзы Муратыр сфӏэдахэ дыдэу зыхыдохыр. Итӏанэ дэ псори дыадыгэс, Тхьэм жиӏэм, къэбэрдей псэлъэкӏэ жытӏэми, кӏахэ псэлъэкӏэ жытӏэмикӏ, ахэр куэдкӏэ зыщхьэщыкӏӏэм, бзэ зыщӏэм псори къыгурыӏуэнущи, куэду гуапэщ. Иджыри къэзытха диӏэу пӏэрэ, моуэ зэ деплъынти. Адыгэ щӏалэ никкӏэ Дзэшокъуэ Ахьмэд ди Тыркум Джылахъстэней лъэныкъуэм щыс, езыр егъэджакӏуэщ икӏи адыгэбзэм хуригъаджэу куэду ӏуэхутхьэбзэ дахэ ищӏэу абы къитхащ, мис фэри фолъагъури, Ашэмэз гупым сэлам гуапэ язох, ехъулӏэныгъэ щыӏэ псорикӏ Тхьэм къарит, жеӏэри къывохъуэхъу. Упсэу, упсэу, бо ти гуапэ. Иджыри Надир Ямач дамыгъэ къыфхуигъэхьащ. Гурыхь дамыгъэ Гущыӏэ хэмыту къыхуигъэхьауэ аращ. зэкӏэ къыдгурыӏуэт ай фэдэуи. Нтӏэ, нтӏэ, арыншэу хъуну псори интернет дыхъуаӏэ аращ. Ары. Иджыри нэгъуэщӏ къэзытха диӏэу пӏэрэ? Джыдэдэм кӏо тӏэкӏу Аращи, тежэпӏэ сэри гущыӏэ горэ къэсӏон хъунэу щытмэ, шъори шъопсэу гуапэ къышъотӏонэу тыфай. Мы фэдэу тыкъешъугъэблэгъагъ мы фэдэ эфирым. Боу тигуапэ ансамблэм ицӏэкӏэ къэсэӏо, гуапэ къышъотэӏо. Боу тигуап. Уа алейкум сэлам. Упсэу, упсэу, си къуэш. Къардэн Фатиме Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, жиӏэри апхуэдэу къытхуэгуэпащ. Аращи, нэтыныр зэхуэтщӏыжынщ хуэм цӏыкӏуурэ. Къыдэплъахэм фӏыщӏэ гуапэ фхудощӏ. Ашэмэз уэрэджыӏапӏэ гупым дэтхэнэ зыми фӏыщӏэ фхудощӏ. Гъуэгу махуэ Ашэмэз жыдоӏэ. Тхьэм ехъулӏэныгъэ къывит, фригъэфӏакӏуэ. Къыдэплъахэм псоми иджыри сэлам гуапэ фыдох, узыншэ фыхъу, фӏыкӏэ дызэхузэ. Упсэу, хъеркӏэ.